Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli nafi'an. Alhamdulillah. Saat ini kota Gebang sedang diguyur hujan, teman-teman. Alhamdulillah, semoga hujannya berkah buat masyarakat Gebang dan juga membawa rahmat buat seluruh manusia di dunia, khususnya yang sedang terkena hujan. Oke teman-teman, saya mau lihat keseruan anak-anak di sini yang sedang pada hujan-hujanan. Tonton terus videonya sampai selesai ya, dan jangan lupa untuk like, saran kritiknya di komentar, dan juga subscribe karena subscribe itu gratis. Oke teman-teman, selamat menyaksikan keseruan anak-anak yang sedang main-main hujan. Terima kasih. Cut.